Kalata Paulo onyola bato ba Roma. Roma epasa boso. Paulo, muta Yesu Kristo, nubela bɛ obɛ nyamuloloma, nupɔsɔ bɛ olangwa miango ma bwam ma loba. Miena atanɔ asɛlɛ kakanɛ tongwea na batɔpedi bao ba mudi o betiledi ba bosangi. Miena miende onyola munao Yesu Kristo sango asu, mo aya bɛ ombota David kaponde yobo. Atɛsɛ bɛ kamuna loba na nginya kaponda mudi ma bosangi onyola bepumbwedi bakwedi. Onyola ondedi kusino ndedi ne bola muloloma opɔnɛ basibi bɛsɛ osenganela jemia onyola dina lao. Otete na bunde binyo bena lobela bɛ na Yesu Kristo pɛ lenɔ. Onyola batɔndɔ bɛ na loba bɛsɛ be o Roma. Basangedi bena ba bela bɛ. Ndedi ebe na binyo na musango mu mawɛ na loba tete na sango Yesu Kristo. Kalambula boso na masoma loba lam o Yesu Kristo onyola binyo bɛsɛ. Na jemi alanyu di malangwa bɛ miango o mudi ma wa se mwɛsɛ. Ebanya loba nyena na maboli ano na mudi mam o langwa la miango mabwam mamuna o embongam na nasima wolo o jongele binyo. Ponda yese o mikamam na o sɔsɔ mɛyɛ na nga nena na wɛlɛ tongwɛlɛ na jemi ala loba o pɔ ombo anyu. Ebanja ne nyɔngi o jɛnɛ binyɔ na na tombɛlɛ binyɔ jabi ala mudi o jembɛ binyɔ. Nika nyende na na mbapɛ na kuse jemba mɛ kɛne o tete na nyu onyola jemi ala su la mɔ na nunɛ. Binyɔ onyola lam mbapɛ onyola la nyu. Nde nasi mapulana di bɛ binyɔ idimbɛ. Abo na te na ngedi jita na tana domsena na mapɔ ombo anyu. Na na bene pɛ bepuma otete na nyu kana otete na bane basibi. Nde na tane kabe na te na wenge. Nende mote wu nya bato ba Grikia na ben ba bato. Nya badibie na be lema. Onyola ni kande nde no nyongi bwambi. Olangu ya pe binyo be oroma miango mabwam. Ebanja na sima bwa ison onyola miango mabwam. Ebanja miende nginya loba onyola jongisela moto te numa dube. Mota bona Yuda oboso ni kamene pe na mota Grikia. Ebanja ote nde temela sim la loba di ma bi sabeno lena di ma we odube. Di ma suwe ye pe odube. Kana etila beno na. Nutem na sim amabe longe onyola dube. Ebanja malinga maloba mabisa bela moin tengene mayanga komese na kanisi tem na sim nya bato bena badame mbale mboa. O kanisi tem na sim. Onyola na dile na di mawele biane onyola loba di bian o tete na bu. Ebanja loba bi semo babo. Na tena obe bote di ba wase bedidi bao bena besi menene. Nguma o nya bwinde ya na bela o la loba. Ba memba be na dibie la moto obe bolo bao kanyena basi be njom ni maswele babo. Ebanja tona batano babia loba. Basita babola mo edube kaloba. Tobola mo masoma. Nde mongele mabu matande matingame na bewolo ba mambu. Mulema mabu musi ben sonta ne pe mutimba muititi. Balangi no baba mo mene kabadi bie batiminde be lema. Bawengi sambo sangi baloba nusima wo onjimbi di iben bowon bamoto numa wo. Na balo non banyama miende minei na banyama imonge manyolo wasi. Onyola nika loba bake babo ombindo onyola bepuledi ba milema mabu. Kanyena babo momene ba masambwele manyolo mabu. Babo bena batimbise lobango omlopoma mbala loba. Bowe babolia pe bewekedi buka muwekedi nyena nu namsabe o gwindeya. Amen. Onyola nika loba bake babo obepuledi babo sambo. Ebanja bito babu bawengisa edemu etesebe kaponde wekedi. Onya ni titi kaponde wekedi. Nika mene pe bomi be sele edemu etesebe kaponde wekedi. Olata na bito. Bo onya na nyongi onyola mo na nune. Bomi na bomi babola ne mambo ma ison. Nde babo momene bakusi musawe dimwena mutenge ni lema abu. Nde kana basi langi no kombe la sonta ne la loba mwenya. Loba pe abake babo odibie la mbamba. Obola nje esanga men. Ɓá lóndi na kanísí tɛ́m ná sim nyɛ́sɛ̄. Ɓedɛ mu ɓá ɓoɓé, mukúɓo, ɓoɓé, ɓá lóndi na ekɔ̂n, eɓwân, mitáŋgó, misómbá, malemsan, ɓato ɓá misɔsí, ɓá míndá, ɓá síŋgɛ́ lóɓa, ɓá dipama, ɓá kúmba, ɓá malómbitanɛɛ́, ɓa túɓɛ́lɛ́ mambo má ɓoɓé, ɓapamwɛ́ basáŋgó na banyaŋgó, ɓá síɓɛ́ ndibíɛ́, ɓa túkwɛ́ mudumbu, ɓá síɓɛ́ ndóló tɔ ndedí, tɔ ná ɓá bínɔ̄ mbakwá lóɓa ná ɓá ɓéná ɓá maɓolɛɛ́ má mambo ɓáŋgámɛ́ nwɔ́, ɓá sí maɓolá níka mɔ́ mɛ́nɛ́, nde ɓá masésá pɛ́ ɓá ɓá māɓolɛɛ́ mɔ́. Roma bepasi be ɓá. Nde á moto nú makáisɛɛ́ ɓá pɛ́pɛ̄, tɔ njá wénɔ̄ o sí ɓɛ̂n njɔm ní mashwɛlɛɛ́ wá. Eɓanjá ó dila mbo ó makáisɛnɔ́ nú pɛ́pɛ̄ o makwésɛ́ wá mɛ́nɛ́ muká ótên. Eɓanya wa nú makáisɛɛ́ o maɓolá mlemlem má mambo mɛ́nɛ́. Nde di bí náh mbakwá lóɓa nyá mbálɛ e mabúsísábɛ́lɛ́ ɓá ɓá māɓolɛɛ́ má mambo. Á wǎ moto nú makáisɛɛ́ ɓá ɓená ɓá māɓolɛɛ́ má mambo. Ndé wá mɛ́nɛ́ o ɓola mlemlem. O mɔŋgɛ́ ná o mɛndɛ́ joŋga ó bekáísédí ɓá lóɓa é, tɔ o mayaŋgá ndé njoaso a bwǎm báō, na munyɔ́ŋgɔ na wɛlisanɛ láō. O sí bí ná bwǎm ɓá lóɓa ɓó manímɛ́lɛ́ ndé wǎ ó játɛlɛ́ e. Nde ónyólá jenya lɔ́ŋgɔ́ na muléma mɔ́ŋgɔ́ mú sí mapúlɛɛ́ játɛlɛ́, o makɔtɛ́lɛ́ ndé wá mɛ́nɛ́ maliŋgá ónyólá búnyá ɓá maliŋgá bwéná mbakwá lóɓa ní tɛ́m ná sim é mabísa ɓɛ̀ nɔ́. Nyéná nú mɛ́ndɛ́ timbisɛlɛɛ́ moto tɛ́ kapóndá ɓeɓoló ɓáō. Loŋgɛ́lɛ́ bwindi ya ónyólá ɓá ɓená ɓá mapúlisɛɛ́ bosáŋgí na edúɓé, na kanísí mawɔ́ ónyólá títímbá bú ó ɓola bwǎm. Nde maliŋgá na pídi ónyólá ɓá ɓéná ɓá sí dúɓɛ́ mbálɛ. Ɓá dúɓɛ́ ndé kanísí tɛ́m ná sim ónyólá mudí mábū má mpuŋgú, mitakisan na matíká ónyólá mudí má moto tɛ́ nú māɓolɛɛ́ ɓoɓé. Moto a bo na Yuda ó ɓosó, níka mɛ́nɛ́ pɛ́ na moto a Grikia. Nde bosáŋgí na edúɓé, na musaŋgo ónyólá moto tɛ́ nú māɓolɛɛ́ bwǎm. Moto a bo na Yuda ó ɓosó, níka mɛ́nɛ́ pɛ́ na moto a Grikia. Eɓánjá ndándó e tití ó mbóa lóɓa. Ónyólá ná ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá ɓolí ɓoɓé é síɓɛ́ ɓɛ́nɛ mbéndá, ɓá mɛndɛ́ pɛ́ wɔ́ é síɓɛ́ mbéndá. Ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá ɓolí ɓoɓé kɛ́ ɓá ɓɛ̂n mbéndá, ɓá mɛndɛ́ káisa ɓɛ kapóndá mbéndá. Eɓanya sé tɔ ɓá ɓá maseŋgɛɛ́ mbéndá ndé ɓá matɛ́mɛɛ́ ná sim ó ɓosó ɓá lóɓa. Nde ɓá ɓéná ɓá malóndisɛɛ́ mbéndá ndé ɓá mɛ́ndɛ́ tɛ́sɛ ɓɛ́ ná sim. Eɓanya yéte ná ɓá síbí ɓéná ɓá síɓɛ́ mbéndá ɓá malóndísɛ́ tɛ́ ɓeɓoló ɓá mbéndá na ɓaɓɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́, kɛ́ ɓé ndé mbéndá na ɓaɓɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́, tɔ ná ɓá síɓɛ́ nɔ́ mbéndá. Ónyólá ná ɓá maliɛ́ ná njé mbéndá é mánianɔ́ é tilá ɓɛ ó milémá mábū. Dé lá milémá mábū dí maɓolá mbóŋ níka. Mɔŋgɛlɛ mábū pɛ́ má makáisanɛɛ́ tɔ káyɛ mɔɔ́ na núnɛ́. Ó bóbunyá bwéná kapóndá myaŋgó mám má bwâm lóɓa á mɛ́ndɛnɔ́ káisɛ mambo má wutá má ɓato toŋgoya na Yesu Klísto. Wa nú máɓélɛɛ́ wá mɛ́nɛ́ ná moto a bo na Yuda, nú málakisanɛɛ́ mbéndá, nú másésɛɛ́ ónyólá lóɓa, nú bí jěmea láō, nú máɓakweyɛɛ́ lambo tɛ́, ka ná ó liá ɓɛ̀ nɔ́ ó mbéndá. Wa nú másekemɛyɛɛ́ ná o doŋgámɛ́ mbɛ́ muɗaŋgwánɛ́ ɓá ndímá. Mwɛ̌nɛ̌n má ɓá ɓé ó mwǐtítí. Mléda ɓé lemá, mumbóŋgweda myɛ́ŋgɛ́. Ónyólá ná o ɓɛ̂n pétɛ́ má dibíɛ́ na má mbálɛ ó mbéndá. Wa nú máléɛɛ́ sɔ́ ɓá pɛ́pɛ̄, o sí maliɛ́ wá mɛ́nɛ́ e. Wá o maláŋgwá ná ɓá síɓá ndé wǐ ɓa é. O makwálá ná ɓá sí wítɛ́ musoŋjé ndé o wítɛ musoŋjé e. O ɓěn losaŋgo ndé o dumba témpɛl é. O masésɛɛ́ ónyólá mbéndá ndé o sáŋgwɛlɛ lóɓa ónyólá búla lá mbéndá e. Eɓanya díná lá lóɓa dí malóábɛ́ ótéte na ɓásíbí ó njɔ manyú, ka ná é tilá ɓɛ̀ nɔ́. Bwěndi bwé ndé musɛ́ŋ, yéte ná o manɛŋgɛ́ mbéndá. Nde wetɛ́ mubúlɛ́ mbéndá, kɛ́ bwěndi ɓɔ́ŋgɔ́ bó timbí ndé ka ní tití bwéndi. Yéte ná nú séndá ɓɛ́ a manɛŋgɛ́ myeká má mbéndá, ka ó ní tití bwéndi e sí mɛndɛ́ láŋga ɓɛ ka bwéndi é. Ónyólá níka nú nuséndá bɛ́ ó eyoɓo, nú manɛŋgɛɛ́ mbéndá a mɛndɛ́ káisɛ wá nú mabúlɛɛ́ mbéndá, tɔ ná ó bɛ̂nɔ́ ɓetilédí na bwéndi. Eɓánjá moto a bona Yuda a tití nú nyéná nyé ndé mɔ́ ó jɛ́nɛnɛ lé ɓóko. Bwéndi pɛ́ bó tití bó ɓwe ná bó mɛ̌nɛnɛɛ́ ndé ó eyoɓo. Nde moto a bona Yuda e ndé nú nyéná nyé mɔ́ ó diwuta. Bwéndi pɛ́ ɓwé ndé bó ɓwe ná ɓwé ndé ɓá muléma, ka póndá mudi, séto ka póndá litera. Mɔ́ a sí makusánɛ́ ɓato musésako ndé lóɓa. Roma bepasi be lalu. Njíka pétanɛ sɔ bona Yuda ɓá bɛ̂nɔ́, tɔnjé ye musɛ́ má bwěndi é, jǐta ó mídimɛ́sɛ̄. Ka lambo lá ɓosó byala ɓá lóɓa ɓé ɓáká ɓɛ ɓaɓɔ́. Nɛ́ ní e, yé tí ná ɗoŋgo ɓá sí ta ɓá dúɓɛ. Mayaŋako mábū má matimbísɛ mbálá lóɓa ewólo e tǒmtǒm. Nde lóɓa aŋgámɛ́ jemba ɓɛ ka nyá mbálɛ, ɓato ɓɛ́sɛ̄ pɛ́ ka ɓá loɓaŋgo. Ka ná e tilá ɓɛ nɔ́ náh: Ná ó sɔɓɛ ka nú tɛ́m ná sim ó byala ɓɔ́ŋgɔ̄, ó búkɛ pɛ́ kɛ́ o makáisa ɓɛ. Nde yé tɛ́ ná ka asú ní sí tɛ́m ná sim, e maliɛ́lɛ́ tɛ́mɛ lá sim lá lóɓa. Je ná dí kwálá ná njé e, lóɓa e nú tɛ́m ná sim, kɛ́ a mapɔ̌ na maliŋgá e, na matɔpɔ́ ka póndá ɓato, tǒmtǒm. Eɓánjá kɛ́ nɛ́ ní lóɓa á makáisɛ nɔ́ sɔ́ wásē e. Yé tɛ́ ná ó njɔ maloɓaŋgo lâmu, mbálá lóɓa e mabeŋgá búsa ɓondɛ́nɛ ó kolisɛ edúbɛ́ áō. Ónyólá njé ná makáisa ɓɛ nɔ́ pɛ́ ka moto a ɓoɓé e. Njé sɔ́ dí sí makwála nɔ́ ná dí ɓole ɓoɓé ná bwâm bó búse ótên. Ka ná ɗoŋgo lá ɓato ɓá musénjá ɓá māɓakɛlɛ nɔ́ bisɔ́ ná di makwálá níka, yîŋ ka ɓato í tɛ́ŋgɛ̂ne kwésa ɓɛ muká. Njé sɔ́ e, bisɔ́ di pétánɛ e tǒmtǒm. Eɓánjá di masɛ́lɛ́ téleyɛ ná bona Yuda na ɓato ɓá Grikia, ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓé owásá ɓoɓé, ka ná é tilá ɓɛ nɔ́ náh: Nú tɛ́m ná sim a tití tɔ mɔ́ na muné. Nyá dibiɛ́ a tití tɔ mɔ́ nú mápúlisɛɛ́ lóɓa. Ɓɛ́sɛ̄ ɓá pambílan ɓɛ́sɛ̄ ɓá nyǎm, tɔ mɔ́ a tití nú maɓolɛ́ ɓwǎm̀, tɔ mɔ́ mbálɛ. Miŋgɔŋgi mábū mé ndé sɔŋgɔ í télám. Ɓá mawɔndɔ́nɛ́ na lémɛ lábū. E kɛ́ mbánje mbú yé ɓaɓɔ́ ó ɓepopo. Mudumbu mábū mú lóndi na malóo na njoŋgi. Myéndé mábū myé makwásí ó kóma mayá. Dibúmbé na diboma ndé ɓé ó maŋgeá mábū. Ɓá sí bí ŋgeá musaŋgo. Ɓɔ́ŋgɔ́ ɓá lóɓa ɓó tití ó ɓosó ɓá mísɔ mábū. Nde dibí ná tɔnjé mbéndá é makwála nɔ́, e makwálánɛ́ ndé mɔ́ ɓá ɓe ná ɓé ówásá mbéndá, ná mindumbu má ɓɛ́sɛ̄ mí diba ɓɛ. Wásē nyɛ́sɛ̄ pɛ́ é tɛ́sɛ ɓɛ ó bekáísédí ɓá lóɓa. Ónyólá na eyoɓo tɔ ewɔ́ é sí matɛ́sɛ́ ɓɛ́ ná sim ó ɓosó ɓáō ónyólá ɓeɓoló ɓá mbéndá. Eɓánjá ónyólá mbéndá ndé bíya lá ɓoɓé dí mawánɔ̄. Nde tatáŋ sɔ́ tɛ́mɛ lá sim lá lóɓa dí bísá ɓɛ ési ɓɛ́ toŋgoya na mbéndá. Mbéndá na ɓatɔpedi ɓá mudí ɓá maɓolá mbóŋ ónyólá áō. Lé ndé tɛ́mɛ lá sim lá lóɓa dí mawɛ́ ó dúɓɛ dí dúɓɛ́ nɔ́ Yesu Klísto. Ónyólá ɓwǎm̀ ɓá ɓɛ́sɛ̄ ɓé ná ɓá dúɓɛ́. Eɓánjá ndándó e tití. Ónyólá na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá ɓolí ɓoɓé, ɓá ɓɔ́lɔ̂ŋ ɓosáŋgí ɓá lóɓa. Ɓá tɛ́sɛ́ ɓɛ ndé ná sim ka jabia lá tete ónyólá ndedáō toŋgoya na dikɔtí léná lé ó Klísto Yesu. Mɔ́ ndé lóɓa á tɛ́sɛ́yɛ nɔ́ ɓá ɓá madúɓɛ́ ka jabia lé búlá léná dí ɓolá ɓɛ́ na mayǎ máō, na á líɛlɛ tɛ́mɛ láō lá sim. Ka ná á sí láŋgi nɔ́ myobé myéná mí ɓolá ɓɛ́ ó míá mí tómbí ó póndá wɛlisanɛ lá lóɓa. A líɛlɛ tɛ́mɛ láō lá sim ó nín póndá tatân, ná á ɓɛ́ nú tɛ́m ná sim, á tɛ́sɛ pɛ́ nú nudúɓɛ́ Yesu ná sim. Musésako mú e sɔ́ wɛ́ e, mú tití. Ónyólá njíka mbéndá e, nyá ɓeɓoló e, kɛ́m nde ónyólá mbéndá dúɓɛ. Eɓánjá je mbáki ná moto a matɛ́sɛ́ ɓɛ́ ndé ná sim ónyólá dúɓɛ é sí ɓɛ́ ɓeɓoló ɓá mbéndá. Ŋga lóɓa e ndé lóɓa lá bona Yuda mɔ́mɛ́nɛ́ e, a tití lá ɓásí bí e, ee, e pɛ́ lá ɓásí bí. Eɓányá lóɓa duɔ́mɛ́nɛ́ ndé e, Numɛndɛ́ tɛ́sɛ̄ bwěndi ná sim ónyólá dúɓɛ, na kaní tití bwěndi ónyólá dúɓɛ. Di mábɔ́lɛ sɔ́ mbéndá ónyólá dúɓɛ é, tǒmtǒm, di maɓámsɛ́ ndé mbéndá. Roma bepasi ɓé nɛí. Nje sɔ́ di makwálanɔ́ ná e kɔyɛ Abraham nyéná nyé sáŋgó á sú ka póndá e yoɓo é. Ye tɛ́ ná Abraham a tɛ́sɛ́ ɓɛ̀ ndé ná sim ónyólá ɓeɓoló, kɛ a ɓɛ̂n bwâm ó sésɛ̌, ndé sé tɔ ɓosó ɓá lóba. E ɓanyá ɓetilédi ɓé makwálá ná njé e? Abraham a dúɓɛ́ lóɓa na níka e sɔŋgɔ́ɓɛ́lɛ́ mɔ́ ka tɛ́mɛ lá sim. Núnyéná nú malíɛlɛ̌ eɓoló, musau edi mú masɔŋgɔ́ɓɛ́lɛ́ ndé mɔ́ sé tɔ kalambo lá ndedí, ndé kalambo á ɓɛ̂nnɔ́ bwâm ó kusa. Ndé núnyéná nú sí malíɛlɛ̌ eɓoló, ndé á dúɓɛ́ núnyéná nú mátɛ́sɛ̄ moto a ɓoɓé ná sim. Dúɓɛ láō dí masɔŋgɔ́ɓɛ́lɛ́ mɔ́ ka tɛ́mɛ lá sim. David pɛ́ a mapásɛ́lɛ́ bonam ɓá moto nyéná lóɓa á māsɔŋgɛlɛnɔ́ ka nú tɛ́m ná sim é siɓɛ́ ónyólá ɓeɓoló, mɔ́ ná: Bonam na ɓá ɓéná mawusɛ́ mábū má lakísá ɓɛ́, na ɓá ɓéná myǒɓɛ́ mábū mí kúdúmân. Bonam na moto nyéná sáŋgó á sí sɔŋgɛlɛnɔ́ ɓoɓé. Bôn bonam ɓwé ndé ónyólá bwěndi, ŋga ɓwé pɛ́ ónyólá kaní tití bwěndi é. E ɓánjá di makwálá ná dúɓɛ dí sɔŋgɔ́ɓɛ́lɛ Abraham ka tɛ́mɛ lá sim. Nɛ́nī dí tánɔ́ dí sɔŋgɔ́ɓɛ́lɛ́ mɔ́ e. Póndá é ndáɓɛnɔ́ ŋga kɛ́ a sé ndáɓɛ́ e. Sé tɔ póndá é ndáɓɛnɔ́, ndé póndá á sí tanɔ́ a mé e ndaɓɛ. A kusí ndé eyemba ná bwěndi ka mbóŋga tɛ́mɛ lá sim lé ná dúɓɛ láō dí lé né dinɔ́ mɔ́ kɛ́ a sé ndáɓɛ́. Ná á ɓɛ́ sáŋgó á ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá dúɓɛ́, é siɓɛ́ jé ndaɓɛ. Ná tɛ́mɛ lá sim dí sɔŋgɔɓɛlɛ pɛ́ ɓaɓɔ́. Á ɓɛ́ pɛ́ sáŋgó á ɓée ndáɓɛ́ ɓéná ɓá tití ɓá ɓwěndi mɔ́mɛ́nɛ́. Ndé ɓá maɗaŋgwɛ̌ pɛ́ ó mataŋgá má dúɓɛ lé ná sáŋgó á sú Abraham á tánɔ́ á ɓɛ́nɛ́ ní póndá á sí tanɔ́ a mé e ndaɓɛ. E ɓányá sé tɔ ónyólá mbéndá ndé dikakí dí tánɔ́ dí ɓolá ɓɛ́ Abraham na mbota áō, ná á ɓɛ́ musaŋgweda wásē, ndé ónyólá tɛ́mɛ lá sim lá dúɓɛ. Ye tɛ́ ná ɓá mbéndá ndé ɓé ɓasaŋgwedi, kɛ́ dúɓɛ lé ndé ewólo, dikakí pɛ́ dí ɓɔ́lɔnɛ. E ɓánjá mbéndá e mayá maliŋgá, nde wúma mbéndá é titínɔ́, tɔ ebúlá pɛ́ é tití ótên. Ónyólá níka mɛ́sɛ̄ má mawá ndé ónyólá dúɓɛ, ná dikakí dí ɓɛ́ ndé lambo lá ndedí lé ná lé mbota nyɛ́sɛ̄ mbáki. Sé tɔ mbota nyéná nyé nyá mbéndá mɔ́mɛ́nɛ́, ndé ní pɛ́ nyé nyá dúɓɛ lá Abraham. Nyéná nyé sáŋgó á bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄. Ka ná e tiláɓɛnɔ́ ná: Na tɛ́sɛ́ wá sáŋgó á matúmbá jǐta ó ɓosó ɓá lóɓa nyéná á dúɓɛ́nɔ̄. Núnyéná nú mapuŋgwɛlɛɛ́ ɓá wédí, nú máɓélɛɛ́ pɛ́ mámená mátití ná mátimbe ɓɛ́. A tá á dúɓɛ, á pitɛ́, tɔ ná dipitá dí sí tanɔ́, na mɔ́ á timbá sáŋgó á matúmbá jǐta, ka póndá é tánɔ̄ e kwálá ɓɛ́ ná: Níka ndé mbota ŋgɔ́ é mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ́. Nde dúɓɛ láō dí sí ta dí timbeya. A sí ta ó m̀ɓwá ná nyólo láō e máɓɔɓɔ. Ónyólá ná a tá ɓɛɓɛ na eɓwéya mbu, tɔ ná Sara a tá a mátómbeya póndá yadí. A sí ta á diŋgá dikakí lá lóɓa penda tɔ yaŋa mɔ́. Nde a tá ŋgínya ó dúɓɛ, á ɓolá lóɓa edúɓé. A tá mbáki ná njé lóɓa á kakáanɔ́ a mawɛlɛ́ pɛ́ londɛ mɔ́. Níka ndé é tánɔ́ é sɔŋgɔ́ɓɛ́lɛ́ mɔ́ ka tɛ́mɛ lá sim. Nde sé tɔ ónyólá mɔ́mɛ́nɛ́ mɔ̌ ndé é tiláɓɛnɔ́ ná níka e tá é sɔŋgɔ́ɓɛ́lɛ́ mɔ́. Ndé ónyólá sú pɛ́, ɓéná níka é mɛ́ndɛnɔ́ sɔŋgɔɓɛlɛ, bisɔ́ ɓéná didúɓɛ́ núnyéná nú pumbwɛ́lɛ́ sáŋgó á sú Yesu ó téte na ɓá wédí. Nyéná nú tánú ɓá káɓɛ́ ónyólá myǒɓɛ́ má sú, na pumbwabɛlɛ pɛ́ ónyólá tɛ́sɛɓɛ lá sú lá sim. Roma bepasi betanu. Kana di tɛ́sɛ́ sɔ na sim ónyólá dúɓɛ. Dí ɓɛ́ musango na lóɓa ónyólá sáŋgó á sú Yesu Kristo. Nyéná toŋgoya na mɔ́ ndé dí kusínɔ́ epólo ónyólá dúɓɛ. Óní ndedí dí tɛ́m é dinɔ́. Di masɛ́sɛ̌ pɛ́ ónyólá dipitá dí ɓɛ̂nɔ́ ó kusa bosáŋgí ɓá lóɓa. Nde búka níka, di masɛ́sɛ̌ pɛ́ ó ndutu, ka ná dí bínɔ́ ná ndutu e mayá wɛlisanɛ. Wɛlisanɛ pɛ́ dí mayá bebúkédí ó kekisɛ. Bebúkédí ó kekisɛ pɛ́ ɓé mayá dipitá. Nde dipitá dí sí masɔlisanɛ. E banyandolá lóɓa e kómá ɓɛ̀ ó milémá má sú toŋgoya na mudímu sáŋgí mwéná mú ɓolá ɓɛ́ bisɔ́. Ebanya ní ponda di tánɔ́ didiá di bɔbí, Kristo awédi ónyólá ɓáɓoɓé ó póndá nítɛ́ŋgɛ́n. Yé bwambí ná moto e meye wɔ́ ónyólá moto nú tɛ́m na sim, póndá pɔ́ moto e ná e myá wɔ́ ónyólá lambo lá bwâm. Ndé lóba lyɛ́lɛ bisɔ́ ndó láō nínka ná Kristo awédi ónyólá sú ní póndá dítánɔ́ didiá bato ɓá ɓoɓé. Ka ná dí tɛ́sɛ́ ɓɛnɔ́ sɔ́ ná sim ó mayá máō, di mɛndɛ́ ɓeŋga jongisa ɓɛ na mɔ́ ó maliŋgá. Ebanya yé tɛ́ ná ní póndá dítánɔ́ basíŋgedi, bisɔ́ na lóba di tá di dɔlisanɛɛ ónyólá kwédá mú náō, kɛ ka ná dí timbínɔ́ dɔlisanɛɛ, di mɛndɛ́ ɓeŋga jongisa ɓɛ ónyólá loŋgɛ láō. Nde búka níka di masɛ́sɛ̄ pɛ́ ónyólá lóba toŋgoya na sáŋgó ásu Yesu Kristo nyéná nú wánedí bisɔ́ dɔlisanɛ tatân. Ónyólá níka ka ná ɓoɓé ɓó pɔínɔ́ ndé ó wásē ónyólá moto mɔɔ́, kwédí pɛ́ ónyólá ɓoɓé, níka ndé kwédí é tómbédinɔ́ na bato ɓɛ́sɛ̄, ónyólá na ɓɛ́sɛ̄ ɓá bolí ɓoɓé. Ebanya ɓoɓé ɓó tá ó mundi mwá wásē, kɛ mbéndá e sí pɔí, nde ɓoɓé ɓó sí maláŋgá ɓɛ́ kɛ mbéndá e tití. Nde kwédí e tá nyányɛ́ á ɓotea Adam na tɛ na Móse, na tɛ na ómɔ́ny á ɓá ɓená ɓá sí ɓolí ɓoɓé ɓwéná ɓwé ɓowɔ́n ne búlá Adam, nyéná nyé e díŋgɛ́ diŋga nú nú tá nyáŋgamɛ mpɔ. Ndé tití ná jabia lá ndedí ka ná yénɔ́ na kɔ́la ɓoɓé. Ebanya yé tɛ́ ná nyóla ɓoɓé ɓá moto mɔɔ́ jǐta ɓá wédi, kɛ nde dá lóba na jabia lá ndedí dí mawɛ́ na moto mɔɔ́, Yesu Kristo, ɓá maɓeŋgá pɔ njoa-soa ómɔ́ny á jǐta. Ndé tití ná dí njabia ka ná yénɔ́ ónyólá njé bôn ɓoɓé ɓá moto mɔɔ́ ɓó lénɔ́. Ebanya mbakó ní búsísá ɓɛ́lɛ́ ɓoɓé ɓɔɔ́, nye ndé nyá kɔ́la muká. Nde jabia lá ndedí léná dí pɔí ó mbúsá jǐta lá myobé dí lên ndé swa lá muká. Yé tɛ́ ná ónyólá kɔ́la ɓoɓé lá moto mɔɔ́ kwédí nyanédi ó njɔma nú moto, kɛ ɓá ɓená ɓá makusɛɛ́ njoa-soa ndedí na nyá jabia lá tɛ́mɛ lá sim, ɓá mɛndɛ́ jania ó loŋgɛ́ búka níka ó njɔma moto mɔɔ́, Yesu Kristo. Ná sɔ ndé ka ná ónyólá kɔ́la ɓoɓé lá moto mɔɔ́ bato ɓɛ́sɛ̄ ɓá kwésá ɓɛnɔ́ muká, níka pɛ́ ndé ónyólá tɛ́mɛ lá sim lá moto mɔɔ́ bato ɓɛ́sɛ̄ ɓá tɛ́sɛ́ ɓɛnɔ́ ná sim, ná ɓá ɓɛ́ loŋgɛ. Ebanya ka ná ónyólá mayaŋa-koŋ má moto mɔɔ́ jǐta ɓá timbisá ɓɛnɔ́ ɓá ɓoɓé, níka pɛ́ ndé ónyólá seŋganɛ lá moto mɔɔ́ jǐta ɓá matimbisa ɓɛnɔ́ ɓá tɛ́m ná sim. Mbéndá e sóŋgam ndé ó tɛ́tɛna í ɓanɛ́, ná ɓoɓé ɓó ɓeŋge péma, nde wúma ɓoɓé ɓó pémnɔ́ ó tê ndé ndedí é ɓeŋgínɔ́ ɓɛ́ njoa-soa. Ná ka ná ɓoɓé ɓó tánɔ́ ɓwá anéá ó léna kwédí, ndedí pɛ́ nyá aneye ó léna tɛ́mɛ lá sim dí mawánɛɛ́ loŋgɛ́ lá bwindea toŋgoya na Yesu Kristo sáŋgó ásu. Roma bepasi mutoba. Di makwala sɔ́ ná njé, di matiŋgámɛ́ ó ɓoɓé ná ndedí é ɓeŋge ɓɛ́ njoa-soa é. Tǒmtǒm, bisɔ́ ɓéná di wédí, dí ɗómá dindé na ɓoɓé, nɛ́ ndi dí maɓɛ́nɔ́ pɛ́ loŋgɛ́ ó téne é. Losi bíná bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓéná di dubisá ɓɛ́ ó Kristo Yesu. Di dubisá ɓɛ ndé ó kwédáō e. Ónyólá dubisa ɓɛ lá sú ó kwédáō, di pulá mɛsɔ́ mwembá na mɔ́, ná ka ná Kristo á pumbwá ɓɛ́lɛnɔ́ ó kwédí toŋgoya na bosáŋgí ɓá tetɛ́. Bisɔ́ pɛ́ dí ɗaŋgwe ó loŋgɛ́ lá pényá. Ebanya ndi la tí tɛ́ na mɔ́ ó kwédí nyé ɓowán kanyáō, kɛ di mɛndɛ́ pɛ́ lata na mɔ́ ó bepumbédí ɓáō. Ka ná dí bínɔ́ ná mndu na súnyá moto a ɓomá ɓɛ́lɛ ó mbásá mwembá na mɔ́, ná nyóla ɓoɓé é nyame, ná di sí ɓoliá pɛ́ ɓoɓé. Ebanya núnu wédí a wunjá ɓɛ ó ɓoɓé. Nde yé tɛ́ ná di wédi mwembá na Kristo, kɛ di dúbɛ́ ná di mɛndɛ́ pɛ́ ɓɛ́ loŋgɛ́ mwembá na mɔ́. Ka ná dí bínɔ́ ná Kristo nú pumbwá ɓɛ́lɛ́ ó kwédí, a sí mawɔ́ pɛ́. Kwédí e sí ɓɛ̂n pɛ́ jania ó mɔ́ nyáō. Ebanya kwédí nyéná á wédinɔ́, a wédi ndé mɔ́ŋgedi pɔ́ ó ɗóma dindé na ɓoɓé. Ndé loŋgɛ́ léná é nɔ́, e ndé mɔ́ ónyólá lóba. Ónyólá níka binyɔ́ pɛ́ láŋgá binyɔ́ mɛ́nɛ́ ka ɓá wédí, ɓá ɗóm dindé na ɓoɓé, ndé ɓá ɓɛ́ loŋgɛ́ ónyólá lóba ó Kristo Yesu. Losésɛ́lɛ́ sɔ́ ɓoɓé ɓwá anéá manyolo mányu má mawɔ́ ó seŋganɛ bepúlédí báō. Losi ɓá kɛ ɓoɓé ɓelɔŋgi ɓányu ka bewésan ɓá kanísí tɛ́m ná sim. Ɓá kɛ ndé binyɔ́ mɛ́nɛ́ na lóba ka bato ɓéná ɓá wú ó kwédí, ɓá timbá loŋgɛ́. Ɓá kɛ pɛ́ lóba ɓelɔŋgi ɓányu ka bewésan ɓá tɛ́mɛ lá sim. Ebanya ɓoɓé ɓó sí mɛndɛ́ ɓɛ́nɛ jania ó mɔ́nyányu, ónyólá ná lotiti ó wásá mbéndá, ndé ó wásá ndedí. Nɛ́ sɔ́ e, dí ɓole ɓoɓé, ebanya ndi tití ó wásá mbéndá, Nde ó wásá ndedí e? Tǒmtǒm. Lo sí bíná lo ɓákɛ́ tɛ́ biyɔ́ mɛ́nɛ́ ka bakomb ɓá moto ó seŋganɛ mɔ́. Lo mabɛ́ bakomb ɓá núnyɛ́ ná ló māseŋganɛnɔ́, tɔ é ɓɛ́ ndé ɓoɓé ɓwé ná ɓó mālanɛɛ́ kwédí, tɔ seŋganɛ lé ná dí malénɛɛ́ tɛ́mɛ lá sim e? Ndé masóma má ɓɛ́ na lóɓa ná lo tá bakomb ɓá ɓoɓé. Nde lo timbí seŋganɛ na mléma nyay a belédí nyéná níta ní ɓákáɓɛ́ binyɔ́. Ka ná ló wunjáɓɛnɔ́ ó ɓoɓé, lo timbí bakomb ɓá tɛ́mɛ lá sim. Na matɔpɔ́ ka póndá ɓato ónyólá ɓɔɓɔ lé yobo ányu. Eɓánjá kaná ló tánɔ̄ ló ɓákɛ́ ɓelongi ɓányu ó ɓolya lá mbindo na búla lá mbéndá ó búla mbéndá. Ɓákɛ́ pɛ́ sɔ ɓelongi ɓányu tatan ó ɓolya lá tɛ́mɛ lá sim ná ló ɓɛ́ bosaŋgi. Eɓánjá ní póndá ló tánɔ̄ bakomb ɓá ɓoɓé, lo tá wonja na tɛ́mɛ lá sim. Njíka ɓepumá ló tánɔ̄ ló yá ó nípóndá mɛ́nɛ́ e, ɓé tá ndé nyay nyéná ló maɓwánɔ́ isɔ̂n tatan. Eɓánjá sú láō lé ndé kwédí. Ndé tatan, kaná ló wunjáɓɛnɔ́ ó ɓoɓé, ló timbá bakomb ɓá lóɓa, bosáŋgí ndé ló mayánɔ́ ka ɓepumá. Nde sú lé ndé loŋgɛ́ lá bwindea. Eɓánjá musáwedi mwá ɓoɓé mú e ndé kwédí, nde jabia lá ndedí lá lóɓa lé ndé loŋgɛ́ lá bwindea ó Klisto Yesu saŋgwo asu. Roma bepasi samba. Abona te na makwalisanɛ nde bato ba bimbenda. Lo sí bíná mbéndá e ɓɛ̂ ndé ŋgínya ómɔ́ny á moto ní ke tum á maɓɛ́nɔ̄ loŋgɛ́ e. Eɓánjá múto nú ɓáɓɛ́, mbéndá e káki mɔ́ na momáō e túm nú momé énɔ̄ loŋgɛ. Nde momé a wédi tɛ́, kɛ́ nú múto e wonja na mbéndá ní tá ní káká mɔ́ na nú momé. Ní póndá momé énɔ̄ loŋgɛ́, ndé á la tá na momé nú pɛ́pɛ̄, kɛ́ a maɓéláɓɛ́ ná mú tá musoŋgé. Nde momé a wédi tɛ́, kɛ́ e wonja na mbéndá, kanyéná a sí maɓɛ́ mú tá musoŋgé, kɛ́ a ɓáɓɛ́ na momé nú pɛ́pɛ̄. Binyɔ́ pɛ́, á bona te, lo wédi, ló ɗóm dindé na mbéndá toŋgoya na nyólo á Klisto, ná ló ɓɛ́nɛɓɛ na nú pɛ́pɛ̄, núnyɛ́ ná nú pumbwáɓɛ́ lɛ́ ó kwédí, ná dí yéye lóɓa ɓepumá. Eɓánjá ní póndá dí tánɔ̄ loŋgɛ́ ka póndá eyoɓo. Bepúlédí ɓá ɓoɓé ɓé ná mbéndá é pumɛ́lɛnɔ́, ɓé tá ɓé pémá ó ɓelongi ɓásū, ó yéya kwédí ɓepumá. Nde tatan di wunjáɓɛ ó mbéndá, ka ná dí wédinɔ́. Dí ɗômnɔ́ dindé na njé é tá é káká bisɔ́, kanyéná di maɓoléá ndé ɓeɗɛmu ɓá pényá ɓá mudî tatan, sé tɔ ɓeɗɛmu ɓá kwaŋ ɓá litera. Di makwálá sɔ́ ná njé e? Mbéndá na ɓoɓé ɓé ndé lambo diwɔ́ e? Tǒmtǒm. Ndé na bí ndé ɓoɓé toŋgoya na mbéndá. Eɓánjá na sí wusa bíya ekɔ́n é si ɓɛ́ tɛ́ ná mbéndá ekwáli ná O sí kɔ́nɔ́nɛ́. Nde ɓoɓé ɓó kusí epólo toŋgoya na mweka, ɓó púmɛ́lɛ nyay ya ekɔ́n yɛ́sɛ̄ ó téte nám. Eɓánjá mbéndá e tití tɛ́, kɛ́ ɓoɓé ɓó wédi. Mbá na tá loŋgɛ́ ó póndá ní tómbí kɛ́ mbéndá e tití. Nde mweka mú pɔínɔ̄, ɓoɓé ɓó pumbó na mbá ná wɔ́. Kanyéná é timbí ndé ɓɛ́ ná mweka mwéná mú tá mú áŋgámɛ́nɛ́ walanɛ mbá ó loŋgɛ́, mú timbí ndé díɛlɛ mbá ó kwédí. Eɓánjá ɓoɓé ɓó kusí epólo toŋgoya na mweka, ɓó wɔndí mbá, ɓó ɓó pɛ́ mbá toŋgoya na mɔ́. Mbéndá nye sɔ bosáŋgí, mweka pɛ́ mú e bosáŋgí, mú tɛ́m ná sim, mú e bwǎm. Dí lé bwǎm dí timbí sɔ ndé díɛlɛ mbá ó kwédí e? Tǒmtǒm. Ndé ɓoɓé, ó púla ná ɓó lyɛ́lɛ njé bwénɔ̄, ɓó ɓoláa ndé lambo lá bwǎm ó díɛlɛ mbá ó kwédí. Níka ndé toŋgoya na mweka ɓoɓé ɓó timbínɔ́ lyɛ́lɛ kaó ní pétí ɓoɓé. Eɓánjá nde bí ná mbéndá nye ndé lambo lá mudî. Nde mbá nde ndé moto eyoɓo, na andí sáɓɛ ó ɓɛ́ wásā ɓoɓé. Eɓánjá na sí bí njé ná maɓolanɔ́, ónyólá ná na sí maɓolá njé ná mapulanɔ́, na maɓolá ndé njé ná síŋgɛ́ɛnɔ́. Nde yé tiná na maɓolá njé ná sí mapulanɔ́, kɛ́ na membá ná mbéndá nye bwǎm. Ónyólá níka sé tɔ mbá ndé ná maɓolɛɛ́, ndé ɓoɓé ɓwéná ɓó majɛɛ́ ó téte nám. Eɓánjá na bí ná bwǎm ɓó sí maja ó téte nám, níka nye ndé ná ó eyo bwǎm. Na ɓɛ́ mpúlí ó ɓola bwǎm, ndé ŋguda ɓola e tití. Eɓánjá na sí maɓolá bwǎm ɓwéná ná mapulanɔ́, na maɓolá ndé ɓoɓé ɓwéná ná sí mapulanɔ́. Ndé na maɓolá tɛ́ njé ná sí mapulanɔ́, Ke se tɔ mba nde na mabolɛɛ mɔ́ nde bobe bwé náh bó majɛɛ́ ótete nám. Na sɔí sɔ́ ndé nîn mbéndá ótete nám, ná mbá nú māpúlɛɛ́ bolɛɛ bwâm, bobe ndé bwé na mbá mbáká. Eɓanya na mabwâ munyɛŋgɛ ónyólá mbéndá lóba ó motǎm nyá têtên. Nde na mɛ́nɛ́ mbéndá ní pɛ́pɛ́ ó ɓelongi ɓâm. Nyéná ní mánanɛɛ́ mbéndá sɔ̂ntanɛ lâm. Ní matimbisɛɛ́ pɛ́ mbá mukómá ó wásá mbéndá bobe nyé ó ɓelongi ɓâm. Ambá moto a ndeŋgɛ, njá nú mɛ́ndɛ́ sungɛɛ́ mbá ó nîn nyóla kwédí e? Masóma má ɓɛ́ na lóba ó dina lá Yesu Klísto sáŋgó ásu. Mbá mɛ́nɛ́ na maboléá sɔ́ mbéndá lóba na sɔ̂ntanɛ lâm, ndé na eyo bwâm na maboléá ndé mbéndá bobe. Roma bipasi lɔmbi. Babena be o Kristo Yesu basi makwesa be mpe sɔ muka. Ebanja mbenda mudi malonge o Kristo Yesu etese mba wonja na mbenda bobe na nya kwedi. Ebanja nje ye mbele mbenda obola onyola na eta ebobo onjoma eyobo. Monde loba abolino kana onjoma bobe alom no munao obowan be yobo bobe. Akwese bobe muka mwemba ne yobo. Na nje mbenda emani ano ewele londi sabe otete na su. Biso be na disi madangwe kaponde yobo nde kaponda mudi. Ebanja babe na be bato be yobo bamongele nde mambo me yobo. Nde babe na be bato ba mudi mambo ma mudi. Ebanja jongelele yobo di malena nde kwedi. Nde jongelela mudi longe na musango. Onyola na jongelele yobo disinge loba. Ebanja disi masibi se momene owasa mbenda loba. Dititi peto na diwele bolandika. Nde babe na be bato be yobo. Loba titi na adolisane babo. Nde binyolo titi bato be yobo. Nde ba mudi. Yete na mudi maloba mudjai otete na nyu na mbale. Nunu si ben mudi ma Kristo atiti nyao. Nde yete na Kristo e otete na nyu. Kenyolo ewedi onjo mabobe. Nde mudi mwe lunge onjo mateme la sim. Yete na mudi ma nunye na nupungwele Yesu okwedi mudjai otete na nyu. Kenu nupumbwele Kristo Yesu okwedi amende pe timbise manyolo manyu mama wo penya tongwa na mudi ma mudjai otete na nyu. Na sonde abonate. Je bato be wu. Nde seto ne yobo. Obe longe kaponde yobo. Ebanya lete longe kaponde yobo. Ke lomende wo. Nde yete na tongwa na mudi lo mabwa bebolo anyolo. Ke lomende be lunge. Onyola na bese ba madi abele na mudi maloba bende banda baloba. Ebanya losi kusi mudima mukom obwa pete bongo. Nde lo kusi nde mudima muna mwena onyola onde dima kwala nona aba tete. Mudi momene mu mabola mudima sumbo na jende bana baloba. Yesote bana ke jepe basangwedi. Basangwedi baloba na basangwedi mwemba na Kristo. Yeti na dimataka mwemba na mo na mbale na dibepe obosangi mwemba na mo. Ebanja nembaki na mitakisama ni mponda mititi tolambo pembisane bobosangi bwena bomende bisa be biso. Ebanja bewekedi be mengele bisa be labana baloba ne babadanyongi. Ebanja bewekedi be sibisa be owasa nginye wolo. Seto na jemia la ola wonja. Nde onyola nunu sibisemo na dipita. Na mo bewekedi pe be mende joso be obela muko ma dibumbe otimba owonja bosangi nyabana ba loba. Ebanya ndi bina bewekedi bese be masunju meye mwemba mo. Be nanga pe osesa yadi na tena tatan. Nde seto mo mene nde biso pe be na di ben be puma baboso ba mudi di masunju meye oteten. Kana di mengele no kasabela su kabana sungabe la nyola su. Ebanya jongi sabende odipita. Nde dipita di menene di titi dipita. Ebanya di moto amene no nje pe ama pite no mo e. Nde di ma pite te nje di si mene no ke di matata mo na welisane. Nika mene pe mudi mu membe bobola su. Ebanja disi bi kane kana yanga meno. Nde mudi mo mene mu matopia biso na sunjume yelena moto. Atiti no na apasele. Nde nunu ma wase milema abi jongelela mudi. Ebanja mu makwale ya basangedi. Kaponda jemi alaloba. Nde dibina mambo mese mama temba nde bwamba ba batondi loba. Ba bena ba bela bɛ kaponda mwanu mao. Ebanja ba bena abino ɓɛi-ɓɛi, atɛ́sɛ pɛ ɓaɓɔ́ ɓɛi-ɓɛi ó ɓɛ bowá ɓá múna áō. Na mɔ á ɓɛ múna ɓosó, ó tete na bo na sáŋgó jǐta. Nde ɓá ɓená á tɛ́sɛ́nɔ́ ɓɛi-ɓɛi, a ɓelɛ́ pɛ́ ɓaɓɔ́. Ɓá ɓená á ɓelɛ́nɔ̄, a tɛ́sɛ́ pɛ́ ɓaɓɔ́ ná sim. Ɓá ɓená á tɛ́sɛ́nɔ́ ná sim, a timbísɛ pɛ́ ɓaɓɔ́ bosáŋgí. Njesɔ dí makwálanɔ́ nyóla níka é. Lóba e tɛ́ ó mbúsá sú njá e ná á tɛ́ŋgɛ́nɛ́ bisɔ́ e. Mɔ́ nú sí wɛ́ŋgɛ́lɛ́ múna áō mɔ́mɛ́nɛ́, ndé á ɓolá ndé mɔ́ ónyólá bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄. Nɛ́nɛ á titinɔ́ ná á ɓolá bisɔ́ mambo mɛ́sɛ̄ mwembá na mɔ́ e. Njá e ná ɓá kɛ́ ɓá lóba á pɔsí nɔ́ njɔm é, lóba ndé á matɛ́sɛɛ́ ná sim. Njá e ná á kwésɛ́ ɓaɓɔ́ muká e, Kliso Yesu nú wédí, nde búka níka nú pumbó, a jái ó dia lá mûm lá lóba a matɔpéá bisɔ́. Njá e ná á pándísɛ́ bisɔ́ etum na ndóla Klisto é, ndeŋgɛ tɔ matíká tɔ mitakisan tɔ njai tɔ musámba tɔ ndutu tɔ kwédá konjó e, ka ná e tilá ɓɛnɔ́ ná. Onyola ngɔndé di mabaka bɛnɔ́ ó kwedi bú nyá bwɛ́sɛ̄, di maláŋgá ɓɛ́ ka míɗɔŋgi mí máɓwá ɓɛ̄. Nde ómân mɛ́sɛ̄ di mabúká kani pétí, ónyólá nunu tɔ́ndi bisɔ́. Ɓe ɓá nyá na embáki ná kwédi tɔ loŋgɛ́, áŋgɛl tɔ manea, mambo má tatáŋ tɔ má mɛ́ndɛ́ pɔ́, tɔ ŋgínya, kanjo tɔ njiɓa, tɔ njíka nyaya e wekédí é pɛ́pɛ̄, ɓá tití ná ɓá pándísɛ́ bisɔ́ etum na ndóla lóba nyé ó Kliso Yesu sáŋgó ásu. Roma bipasi dibwá. Na matɔpɔ́ mbálɛ ó Kristo, na sí matɔpɔ́ lubango. Muléma máō mú mabolá mbámbóŋ ó mudímbu sáŋgí. Na na ɓɛ́ ndutu ní ndɛ́nɛ na sese ní sí mabɔ́ ó muléma mám. Ebanya na wusa tɔ́ndɔ ná ebóma é ɓɛ́ ó mɔ́ nyám. Na pándísá ɓɛ etum na Kristo, ó bwǎŋ ɓá bo na sáŋgó ám. Túmbá lâmu ka póndá eyoɓo. Bo na Israɛl ɓéná ɓá kasá ɓɛ́ ka ɓána, ɓéná ɓá kusí bosáŋgí, malé, mbéndá, betɛ́sɛ́dí ɓá bolia lá lóba na makakí, ɓéná basáŋgó ɓé ndé ɓábū, ɓéná ó mbóa ábū ndé Kliso a búsinɔ́ ka póndá eyoɓo. Lóba nyé ná nyé ó mɔ́ nyá mɛ́sɛ̄ á sésa ɓɛ ó bwindea na bwindea. Amen. Nde sétɔ ná eyala lóba é wédi ŋgínya. Ebanya sétɔ ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá wú na Israɛl ndé ɓé Israɛl. Sétɔ ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓé mbota Abraham pɛ́ tɔ ndé ɓé ɓána ɓáō. Ndé é kwálá ɓɛ ná ó Izaak ndé mbota ŋgɔ́ é mɛ́ndɛnɔ́ kusa dina. Níka ye ndé ná sétɔ ɓána ɓé yoɓo ndé ɓé ɓána ɓá lóba, nde ɓána ɓá dikakí ndé ɓá maláŋga ɓɛɛ́ ka mbota. Ebanja eyala dikakí ye ná. Na mɛndɛ́ timba ó nín ka póndá, ndé Sara a mɛndɛ́ jalia múná momé. Nde búka níka é bolâ pɛ́ mlemlem na Rebeka, ní póndá á nɔŋgínɔ́ dé mɛ na moto mɔɔ́, sáŋgó ásu Isak. Ebanja ó bíáná ɓána ɓá sí yáɓɛ́, kɛ ɓá sí bolí bwâm tɔ ɓoɓé. Ó púla ná mwanu má lóba má bepɔsédí ɓá wonja mú tiŋgamɛ. Sétɔ ónyólá beboló, nde ónyólá nunu má ɓélɛɛ́, é tá e bísá ɓɛ́ Rebeka ná. Nyá mutútú a mɛndɛ́ ɓolia nyá mutú. Ka ná é tilá ɓɛnɔ́ ná. Na tá ná tɔ́ndɔ́ Yakob ná ɓená Ésaú. Di makwálá sɔ́ ná njé e, ka ní sí tɛ́m nye ó mbóa lóba é, tǒmtǒm. Ebanja a kwálá Móse ná. Nú ná mapúlanɔ́ liɛlɛ ndóló, mɔ́ ndé ná māliɛlɛnɔ́ ndóló. Nú ná mapúlanɔ́ ɓwéya ndedí, mɔ́ ndé ná māɓwéyanɔ́ ndedí. É tití sɔ́ ónyólá pula tɔ musuŋga má moto, nde ónyólá ndedá lóba. Ebanja betilédí ɓé kwálá Farao ná. Njɔm nyé ná ónyólá ndé ná búsísɛnɔ́ wá, nye ndé ná ná liɛlɛ wá ŋgínyam, ná dina lâm dí bísa ɓɛ ó wásē nyɛ́sɛ̄. A mabwéyá sɔ́ ndé nú nye ná á tɔ́ndinɔ́ ɓwéya ndedí, a meyísɛ́ pɛ́ nú nye ná á tɔ́ndinɔ́ jéiŋsɛ. Nde wee ná ó timbísɛ́lɛ́ mbá ná. Njé sɔ́ ó maɓolanɔ́ pɛ́ misane, ebánjá njá e ná á tɛ́ŋgɛ́nɛ́ jěmea láō e, nde á moto, bwa pɛ́ njá ó kanɛ lóba muká e. E wá yúm bwá ɓɛ́ yé na e kwálánɛ́ nú nyúmbó mɔ́ ná, ónyólá je wúmbónɔ̄ mbá nín kaé. Mumbwɛ lɔ́ŋgɔ́ a sí ɓɛ̂n wonja ómɔ́ nyá weyá ó pɔŋganɛ mlemle má mbɔ́ndɔ́ ewá ewɔ́ ye dúɓe. E pɛ́pɛ́pɛ́ yé yɛmɛ kii é. Njesɔ yé tina lóba ó pula léɛlɛ maliŋgá máō na bísɛŋgí nyáō. A wɛlí sântɛ́ na wɛlisanɛ díndɛ́nɛ bewá ɓá maliŋgá ɓéná ɓíáŋgámɛ́ dibúmbé, ná á léɛlɛ bewá ɓá ndedí mbwaŋ má bosáŋgí báō. Bewá ɓéná á ɓoónsáanɔ́ ɓɛ̌y-ɓɛy ónyólá bosáŋgí é, níka ndé á ɓélɛ́nɔ̄ bisɔ́. Sé tɔ ó téte na bona Yuda mɔ́mɛ́nɛ́, nde ó téte na ɓásíbí pɛ́, ka ná á kwáláanɔ́ ó seya ná, Ɓá ɓéná ɓá sí tá túmbá lâm na mɛ ndɛ́ ɓélɛ ɓaɓɔ́ túmbá lâm. Nú pɛ́ nú sí tá etɔ́ ndám̀ na mɛ ndɛ́ ɓélɛ mɔ́ ná etɔ́ ndám̀. Nde e mɛndɛ́ ɓɛ́ ná o wúma yé ná ɓá tánɔ̄ ɓá kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná lotiti túmbá lâm̀, ótên ndé ɓá mɛ́ndɛnɔ́ ɓéla ɓɛ ná ɓána ɓá lóɓá lá loŋgɛ. Yesaya pɛ́ a pásɛlɛ ónyólá Israyɛl ná: Tɔ musɔŋgí má bona Israɛl mú ɓɛ́ ndé ka mkwókó má sáwá. E bíní ndé é mɛ́ndɛ́ joŋgisa ɓɛ̄. E ɓánjá sáŋgó a mɛndɛ́ lóndisɛ eyá láō ó wásē ó kaní lóndí mbom ná pɛ́m. Yesaya a tá á sɛ́lɛ́ kwála ná: Sáŋgó nyá mamuti a sí jɛ́lɛ́ tɛ́ bisɔ́ mbota kɛ́ diwusá ndé ɓɛ́ ka Sodom tɔ bowán ka Gomora. Di makwálá sɔ́ ná njé e, ná ɓásíbí ɓéná ɓá sí ta ɓá púlisɛ tɛ́mɛ lá sim, ɓá kusí tɛ́mɛ lá sim, nde tɛ́mɛ lá sim léná dí mawɛ́ ó dúɓɛ. Nde Israyɛl ɓéná ɓá tá ɓá púlisɛ́ mbéndá tɛ́mɛ lá sim, ɓá sí wɛli pɔ ó ní mbenda. Ónyólá njé e, ónyólá ná ɓá sí ta ɓá púlisɛ́ mɔ́ toŋgoya na dúɓɛ nde toŋgoya na ɓeɓoló. Ɓá sɔnjí ó ɗále dí masɔnjisanɛ ka ná é tilá ɓɛ̀ nɔ́ ná. Ombwâ na matɛ́sɛ́ ɗále dí makɔbɔnɛ́ na lé sɔnjisan ó Síon, núnú dúɓɛ́ mɔ́ a sí mɛndɛ́ sɔlisa ɓɛ. Roma dom lá bepasi. A bona te, mpuli má muléma mám na besɔsɔmedi bám ó bosó ɓá lóba ónyólá bú ɓé ndé ná bôŋgisa ɓɛ. Na mabolá mbóŋ ónyólá bú ná ɓá ɓɛ̂n kɔ́di ónyólá lóba. Nde sé tɔ na sɔ̂ŋ tanɛ dí ɓákɛ́. Ónyólá ná ka ná ɓá sí tanɔ́ ɓá bíá tɛ́mɛ lá sim lá lóba. Ɓá púla ndé tɛ́sɛ lá bú tɛ́mɛ lá sim. Ɓá sí ta ɓá sibísɛ́ ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ó wásá tɛ́mɛ lá sim lá lóba. Ebanya Kristo ndé e súlá mbéndá ónyólá tɛ́sɛbɛ lá sim lá moto tɛ́ nú madúɓɛ́. Ebanya Móse a tilí ónyólá tɛ́mɛ lá sim lá mbéndá ná: Núnú mabolɛ́ níka a maɓɛ́ loŋgɛ ónyóláō. Nde tɛ́mɛ lá sim lá dúɓɛ dí makwálá ndé ná: O sí kwálá ó muléma mɔ́ŋgɔ́ ná, Njá nú mɛ́ndɛ́ jabwɛ̌ ómɔ́ny é. Níka nyɛ ndé ná o sibísɛ Kristo owásí. Tɔ ná njá nú mɛndɛ́ siɓɛ ó njiɓa é, níka nyɛ ndé ná ó tɔtɔ Kristo ó kwédí. Dí tɛ́mɛ lá sim dí makwálá ndé ná njé e: Eyala yé wá ɓɛɓɛɓɛɓɛ, yé ó mudumbu mɔ́ŋgɔ na ó muléma mɔ́ŋgɔ. Nde yé ndé eyala lá dúɓɛ yé ná dí māláŋgwanɔ́. Yé tɛ́ ná o mapúsɛ́lɛ́ na mdumbu ná Yesu e ndé sáŋgó. Ndé ó dúɓɛ́ pɛ́ ó muléma mɔ́ŋgɔ ná lóba a pumbwɛ́lɛ mɔ́ ó kwédí, o mɛndɛ́ joŋgisa ɓɛ. Ebanya na muléma ndé ɓá madúɓɛnɔ́ ó ɓɛ́nɛ tɛ́mɛ lá sim, na mudumbu pɛ́ ndé ɓá mapúsɛlɛnɔ́ ó kusa joŋgisɛ. Ebanya ɓetiledi ɓé makwálá ná: Moto na moto nú madúɓɛ́ mɔ́ a sí mɛndɛ́ sɔlisa ɓɛ. Ebanya ndándo e tití ó tete na bona Yuda na bato ɓá Grikia. Ebanya ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá ɓɛ̂n ndé sáŋgó pɔ́, nyéná nyé mbwaŋ ónyólá ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá māɓélɛɛ́ mɔ́. Ebanja tɔ njá nú māɓélɛɛ́ díná lá sáŋgó a mɛndɛ́ joŋgisa ɓɛ. Nde nɛ́nī ɓénɔ̄ ná ɓá ɓélɛ́ núnyéná ɓá sí dúɓɛnɔ́ e? Nɛ́nī ɓénɔ̄ ná ɓá dúɓɛ́ mɔ́ yé tɛ́ ná ɓá sí seŋgi ónyóláō e? Nɛ́nī ɓénɔ̄ ná ɓá seŋga kɛ́ muláŋgwedi a tití e? Nde nɛ́nī ɓénɔ̄ ná ɓá láŋgwa yé tɛ́ ná ɓá sí lóma ɓɛ́ é, ka ná é tilá ɓɛ̀ nɔ́ ná. Jǐta bwâm myěndé má ɓawánɛ́ mwɛndi má bwâm myénɔ̄ e. Nde sé tɔ ɓɛ́sɛ̄ ndé ɓá seŋgá myaŋgó má bwâm. Ebanja Yesaya a kwáli ná: Á sáŋgó, njá nú dúɓɛ́ ɓeláŋgwedi ɓásū e. Dúbɛ dí mawá sɔ ndé ó njé moto á maseŋganɔ́. Njé moto á maseŋganɔ́ pɛ́ e mawá ndé ó eyá lá Klisto. Ndé na mabáisɛ́ ná: Ɓá sí seŋgi e, ee, ɓá seŋgí mumban mápú mú ɗaŋgó ó ɓekombo ɓɛ́sɛ̄. Byala ɓábú pɛ́ nátɛna ó masú má wásē. Na mabáisɛ́ sɔ ná: Israyɛl ɓá sí ta ɓá sɔ́ŋtanɛ é. Móse a sɛlɛ kwala ná: Na mɛ ndɛ́ ɓwésɛ binyɔ́ kɔ́di na ɓá ɓá tití túmbá. Na mɛ ndɛ́ liŋgisɛ binyɔ́ na túmbá dí sí ɓɛ́n sɔ́ŋtanɛ. Nde Yesaya a kwáli ná bwee ná: Na sɔɓɛ́ na ɓá ɓéná ɓá sí púlisɛ mbá. Na bísɛ pɛ́ mbámɛ́nɛ́ na ɓá ɓéná ɓá sí ɓɛ́ysɛ́ ónyólám. Nde ónyólá Israyɛl a kwáli ná: Na sámbísɛ yɛ túmbá lá pamó léná dí sí māseŋganɛ mǎ mâm púnyá ɓwɛ́sɛ̄. Roma, ɗôm lá epasi na ewɔ́. Na mabáisɛ́ sɔ ná: Lóba á kelɛ sɔ túmbá láō e? Tǒmtǒm. Eɓanja mbá pɛ́ ne ndé moto a Israyɛl, ó moto a Abraham, ó túmbá lá benyámɛn. Lóba a sí kelɛ túmbá láō léná á pɔsínɔ́ ɓɛ̌y-ɓɛ̌y. Losí bí njé betilédi bé kwáli nɔ́ ónyólá Eliya, nɛ́nī á nɛŋgɛ́ lɛnɔ́ mutaka ó ɓosó ɓá lóba tɛ́ŋgɛnɛ Israyɛl mɔ́ ná: A saŋgó ɓá ɓô ɓatɔpedi ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓá mudî ɓá bulɛ́lɛ míyɔ mɔ́ŋgɔ̄ mbámɛ́nɛ́ mɔɔ́ ndé na díá, ndé ɓá mapúlá pɛ́ ɓwǎm̀bá. Nde lóba a alá ɓɛ́ mɔ́ ná njé e? Na tí ndé dimbámɛ́nɛ́ lokóli lá ɓato samba ɓéná ɓá sí númedi Baal maɓɔŋgɔ. Onín póndá tatân pɛ́ e bí ndé yé ka póndá bepɔsédi ɓá ndedí. Nde yé tɛ́ ná yé ndé ónyólá ndedí, kɛ́ yé tití pɛ́ ónyólá ɓeɓoló. Eɓánjá ndedí e sí wusa pɛ́ ɓɛ́ ndedí. Yé sɔ ndé nɛ́ e? Njé Israyɛl ɓá púlinɔ́ ɓá sí kusi mɔ́. Ɓá ɓá pɔsɔ́ ɓɛ́ ndé ɓá kusí mɔ́. Ɓánɛ́ ɓá pɛ́pɛ ɓéñsáɓɛ̀ ka ná é tilá ɓɛ̀ nɔ́ ná: Lóba a ɓolí ɓaɓɔ́ mudí mékumkúm, mísɔ má sí mɛ̌nɛ́ na matôy méná má sí māseŋgɛ nátɛna bôn ɓá wɛ́ŋgɛ. David pɛ́ a kwáli ná: Té ɓé ɗábú é timbe ɓaɓɔ́ lámbí na diwɔ́tɔ. E sɔnjisan na ɓekɔ́kísédí ɓé tɛ́ŋgɛ́n. Mísɔ má kɔ́ ɓaɓɔ́ mwítítí ná ɓá sɛ́nɛ́ nyɛ́ pɛ́ ɓaɓɔ́ mɔŋgɔ póndá yɛ́sɛ̄. Na mabáisɛ́ sɔ ná: Ɓá sɔnjí ndé ná ɓá kɔ́ e? Tǒmtǒm. Nde ónyólá mbɛyabú joŋgisɛ dí pɔyédi ɓá síbí, ná níka é ɓwésɛ ɓaɓɔ́ kɔ́di. Yé tɛ́ ná mbɛyabú e kwésɛ́ mundi mwá wásē m̀ɓwaŋ. Sibi sabɛ lábú pɛ́ dí kwésɛ́ ɓá síbí m̀ɓwaŋ, kɛ́ tɛ́mɛ lábú dí lóndí mbom, dí sí mɛndɛ́ ɓola búka níka é. Ndé na maláŋgwéá binyɔ́ ɓá síbí ná. Ka ná nɛ́nɔ́ nyámlóló má nyá ɓá síbí. Na maɓolá eɓolâm e dúɓé. Ná ná ɓwésɛ ɓona ɓâm ɓá nyólo kɔ́di ó joŋgisɛ ɗoŋgo lábū. Eɓánjá kelabɛ lábū dí wánédi tɛ́ mundi mwá wásē ɗɔlisanɛ. Kɛ́ kasabɛ lábū dí sí mɛndɛ́ ndé ɓɛ́ loŋgɛ́ ónyólá ɓáwédí e. Mapupá má e tɛ́ bosáŋgí, kɛ́ mukómú mwɛ́sɛ̄ pɛ́ mú e bosáŋgí. Myaŋgá mi e tɛ́ bosáŋgí, kɛ́ mikanjo pɛ́ mí e bosáŋgí. Yé tɛ́ ná ɗoŋgo lá mikanjo mí kɛ́ɓɛ́, nde wa nyéná nyé bopumá ɓó máɓá nyɛ́, ó ɓátabɛ ó epó láō. Ka nyéná o makusá manyɛ́ŋgúnyɛ́ŋgú má myaŋgá na diwɔ́ŋgí lá bopumá bó nyɛŋgɛ́n. O sí sɛkɛmɛyɛ́ diŋgisɛ mí mikanjo. O masɛkɛmɛyɛ tɛ́, bíáná sé tɔ wa ndé o ɓambɛ́ myaŋgá, ndé myaŋgá ndé mí ɓambɛ́ wá. Nde wee ná ó timbísɛ́lɛ́ ná: mikanjo mí kɛ́ɓɛ́ ndé ná mbá ná ɓátabɛ ótên, níka nye mbálɛ. Mí kɛ́ɓɛ́ ónyólá kanísí dúɓɛ́, nde wǎ o díá o tɛ̂m ónyólá dúɓɛ. O sí ɓɛ́ kúmba, ɓwa nde ɓɔŋgɔ. Eɓanya lóba a sí wɛ́ŋgɛlɛ tɛ́ mikanjo má botína mɔ́mɛ́nɛ́, kɛ́ tɔ wǎ a tití ná á wɛ́ŋgɛlɛ. O mbwásɔ́ muyáó na ɓwambí ɓá lóba. Ɓwambí ónyólá ɓá ɓé náá ɓá kwédí, muyáó pɛ́ ónyólá ŋgɔ́. Yé tɛ́ ná o tiŋgâm ó mú muyáó, é tití tɛ́ níka, kɛ́ wa pɛ́ o mɛndɛ́ kɛ́ɓɛ̀. Ɓaɓɔ́ pɛ́ yé tɛ́ ná ɓá sí tiŋgam ó kanísí dúɓɛ́, kɛ́ ɓá mɛndɛ́ pɛ́ tɛ́ ɓátabɛ ó botína. Eɓanya lóba a ɗoŋgá mɛ̂m pɛ́ tɛ́ ɓátɛ ɓaɓɔ́. Eɓanya yé tɛ́ ná wǎ o tá o kɛ́ɓɛ́ ó bopumá ɓwé ná ka póndá ewekédí ɓó mabánya, ndé ó ɓátáɓɛ́ ó bopumá bó nyɛŋgɛ́n. Nyay ní tití ka póndá ewekédí. Kɛnɛni ɓá ɓe na ɓe ɓá botína, ɓá sí mɛndɛnɔ́ ɓáta ɓɛ ó botíná ɓábū mɔ́ mɛ́nɛ́ e. A bona te na sí maplana yéne soka e ɓɛ́ binyɔ́ idimbɛ́ ná losi yábɛ́ ló lánga binyɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ dibíɛ́. Ɗoŋgo lá Israɛl jé ndé muléma na tɛ ɓá síbí ɓɛ́sɛ̄ ɓá ɓɔ́lɛ́ jǐŋgea. Níka ndé Israɛl nyɛ́sɛ̄ é mɛ́ndɛnɔ́ joŋgisa ɓɛ, ka ná é tilá ɓɛ̀ nɔ́ ná. Mongi tsedi a mɛndɛ́ wéya lá Siyɔn, a mɛndɛ́ sumanɛ Yakob boɓé. Malé ná mɛ́ndɛnɛ́ nyɔ́ na ɓaɓɔ́ méndé ná na mɛndɛ́ suma myobé mábū. Ye tɛ́ ónyólá myaŋgó má bwâm, ɓé ndé ɓa síŋgedi ónyólá nyǔ. Nde ye tɛ́ ónyólá bepɔsédí, ɓé ndé ɓá tɔ́ndɔ́ ɓɛ́ ónyólá basáŋgó ɓábū. Eɓánjá maɓea na ɓeɓélédí ɓá lóba ɓá tití ná ɓá timbísá ɓɛ́ ó mbúsa. Ka ná ó póndá ní tómbí, binyɔ́ ló sí tanɔ́ ló seŋgánɛ́ lóba. Nde tatan ló kusá ndedí ónyólá mayaŋako mábū, níka pɛ́ ndé ɓaɓɔ́ ɓá sí máseŋganɛnɔ́ tatan. Na ónyólá ndedí binyɔ́ ló kusínɔ́, ɓaɓɔ́ pɛ́ ɓá kuse ndedí. Eɓánjá lóba a kwésɛ́ ɓɛ́sɛ̄ ó mayaŋako ná á ɓwéye ɓɛ́sɛ̄ ndedí. Njíka njiɓa mbwaŋ dibyɛ́ na sɔ̂ŋtanɛ lá lóba ɓénɔ́ e, mbakpáō í sí mawɛlɛ́ gwasaɓɛ, maŋgeá máō má sí mawɛlɛ́ sɔɓɛ. Eɓánjá njá nú sɔí jɔŋgɛlɛ lá sáŋgó e, njá nú tá muɓolɛ́ mɔ́ maléá e, njá nú sɛ́lɛ́ ɓálɛ mɔ́ lambo lé ná jáŋgamɛ́nɛ́ timbisabɛlɛ́ mɔ́ e. Eɓánjá mɛ́sɛ̄ má mawá ndé na mɔ́, mé ndé loŋgɛ́ toŋgoya na mɔ́. Mbóa pɛ́ ndé má masúyanɔ́ edúbɛ́ é ɓɛ́ yáō ɓebé ɓɛ́sɛ̄. Amen. Roma, ɗôm lá bepasi na ɓé ɓǎ. Na momɛ́lɛ́ sɔ binyɔ́ a bona te, ónyólá ndedá lóba, na ló bolema nyólo mányu ka diabea lé loŋgɛ́, lé bosáŋgí, lé ná dí madɔlisanɛɛ́ lóba, níka ndé nyě ɓolea lányu lá lóba dí tɛ́ŋgɛ́n. Lo sí nɔŋgɔ́ bowán ɓá nîn wásē, nde túkwá binyɔ́ mɛ́nɛ́, ló timbisɛ mɔŋgɛlɛ mányu pényá, na ló wɛlɛ jemba njé yé jemea lá lóba, njé yé bwâm, é ɗɔlísá mɔ́ na yé ná kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́. Eɓánjá ónyólá ndedá lóba ní bwéá ɓɛ́lɛ́ mbá, na maláŋgwéá mɔɔ́ nyá nyu tɛ́ ná a sɔ́ŋgɛ́lɛ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ ɓondɛ́nɛ búka nɛ́nī yáŋgá mɛ́ɛnɔ́. Nde á ɓɛ́nɛ mɔŋgɛlɛ má sibí ka póndá dimɛnɛ lá dúɓɛ lóba, á bolínɔ̄ moto tɛ́. Eɓánjá ka ná dí ɓɛ̂nnɔ́ ɓeloŋgi jǐta ó nyólo pɔ́, ndé ɓeloŋgi ɓɛ́sɛ̄ ɓé sibɛ́nɛ́ mlemlem mé ɓoló, níka ndé bisɔ́ jǐta pɛ́ jénɔ̄ nyólo pɔ́ ó Klísto, nde bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓeloŋgi mɔɔ́ na núnɛ́. Ndé di ɓɛ̂n maɓea méná mé diweŋgísán bupanɛ ndedí ní bwéá ɓɛ́lɛ́ bisɔ́. Núnú máláŋgwɛɛ́ ɓediŋgɛ, á láŋgwe mɔ́ ka póndá dimɛnɛ lá dúɓɛ. Núnú máɓoleyɛɛ́ á tiŋgamɛ ó ɓolea. Nú nyé muléedi á léɛ. Núnú mú mɛlɛɛ́ ó mɛlɛ. Núnú maɓeyɛɛ́ á aɓeye na muléma mú télám. Nú nyé mlópo á ɓɛ̂y wíyɛ́. Núnú máɓwéyɛɛ́ ndedí á ɓole níka na munyɛŋgɛ. Ndólo e sí ɓɛ́ mawɔndɔn, ɓe ná ɓoɓé, tiŋgámɛ́ na bwâm. Binyɔ́ ɓolanɛɛ́ muyáó mɔɔ́ na núnɛ́, ó ndólá ɓona sáŋgó. Mɔ̌ tɛ́ á sɛ́lɛ ɓola nú pɛ́pɛ́ edúɓé. Lo sí ɓɛ́ munyɔ́ŋgɔ ó ŋgínyé ɓoló, onyá ó mudí, ɓoléá sáŋgó. Bwá munyɛŋgɛ ó dipitá, wɛlísánɛ́ ó ndutu, ɓɛ́ títímbɛ́ ó muká. Súwɛlɛ́ mitaka má basáŋgedi, wíyɛ́ ó kasabɛ̌n, námsɛ́ ɓá ɓá mātakisɛɛ́ binyɔ́, námsɛ́ lo sí lóá. Bwá munyɛŋgɛ na ɓá ɓá máɓwɛ́ɛ́ munyɛŋgɛ, eyá pɛ́ na ɓá ɓá méyɛɛ́, ɓɛ́ ndé jɔŋgɛlɛ diwɔɔ́ mɔɔ́ na núnɛ́. Lo sɔ́ŋgɛ́lɛ́ mambo má asám, nde ɓolá miléma ó ɓeyɛmɛki ɓá mambo. Lo sí láŋgá binyɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ dibíɛ́. Lo sí timbísɛ́lɛ́ tɔ moto ɓoɓé ónyólá ɓoɓé. Púlisɛ́ njé yé bwâm ó ɓosó ɓá ɓato ɓɛ́sɛ̄, é wɛlí tɛ́ ɓɛ́. Ɓolá tɔ njé ló ɗoŋgá mɛ́ɛnɔ́ ɓola ó mányu múdi ná ló ɓɛ́ musaŋgo na ɓato ɓɛ́sɛ̄. A ɓándóló, lo sí kuná binyɔ́ mɛ́nɛ́, nde tíndíá maliŋgá má lóba epólo, eɓánjá é tilá ɓɛ ná. Mbá ndé ná makúnɛ́, mbá ndé ná mɛ́ndɛ́ timbisɛlɛ́. Ekwa lisaŋgo, musíŋgeda ŋgɔ́ a mabwá sɔ́ tɛ́ njai, ɗésɛ mɔ́. A mabwá tɛ́ nyɔ́ŋgí, nyɔ́sɛ́ mɔ́. O ɓolí tɛ́ níka kɛ́ o mɔŋgɛ́ ndé mɔ́ makálandó má wóyá ó mlópo. O sé e sɛ́lɛ́ ná ɓoɓé ɓó búke wá. nde búkánɛ́ ɓoɓé bwǎm. Roma dom la bepasi na belaalo. Moto tɛ asibisɛ mɔmɛnɛ ówàsá mania má bɛ́n nginya ó mɔ́ áō. Eɓánjá jania tɔ diwɔ́ dí tití léná dí sí wú na lóba. Tɔ wɛ́ni mania ménɔ̄ má tɛ́sɛ́ ɓɛ̀ ndé na lóba. Onyólá níka tɔ njá nú yaŋ jania a yaŋ ndé ɓetɛ́sédi ɓá lóba. Nde ɓá ɓá mayaŋɛɛ́ ɓá masombwéá ndé ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ kwésa ɓɛ lámu ká. Eɓánjá ɓanedi ɓá sí mabwábɛ́ ɓɔ́ŋgɔ́ kɛ́ moto a bolí ɓeboló ɓá bwǎm, nde ɓá ɓoɓé. O sí mapúlásɔ tɛ́ bwá jania ɓɔ́ŋgɔ́, ɓolá bwǎm, nde o mɛndɛ́ kusanɛ mɔ́ musésako. Eɓánjá lé ndé muɓoledi a lóba ónyólá bwǎm ɓɔ́ŋgɔ̄, nde o bolí tɛ́ ɓoɓé, bwá ɓɔ́ŋgɔ́. Eɓánjá dí sí máliá pɔ́ tê-tê. Eɓánjá lé ndé muɓoledi a lóba ó ɓola ná maliŋgá má lóba má siɓee nú nú māɓolɛɛ́ ɓoɓé. Ónyólá níka, yáŋgá mɛ̂ ná moto á sibisɛ mɔ́mɛ́nɛ́, sé tɔ ónyólá ɓɔ́ŋgɔ́ ɓá maliŋgá mɔ́mɛ́nɛ́, nde ónyólá dóé lámu léma pɛ́. Ónyólá níka ndé ló māsáwanɔ́ pɛ́ tax. Eɓánjá ɓanedi ɓé ndé ɓaɓoledi ɓá lóba, ɓéná ɓá matiŋgamɛɛ́ ó yêne eboló. Ɓolásɔ moto tɛ́ njé áŋgá mɛ́ɛnɔ́ kusa. Musaŋgísɛ́ tax, tax. Munɔŋgɛ́ dúti, dúti. Nú nyáŋgámɛ́ ɓɔ́ŋgɔ́, ɓɔ́ŋgɔ́. Nú nyáŋgámɛ́ edúɓé, edúɓé. Losálíá tɔ moto e wú, búka tɛ́ ndóló ló mú wa nɛlɛ̌nɔ̄ mɔ̌ na núnɛ́. Eɓánjá núnú tɔ́ndi nú pɛ́pɛ̄ a lóndisɛ ndé mbéndá. Eɓánjá í mbéndá ná: O sí wí tɛ́ musonjé, o sí ɓwá, o sí ɓá, o sí kɔ́nɔ́nɛ́ na yínɛ́ mbéndá í pɛ́pɛ̄ í latí ndé ó yêne eyala ná tɔ́ndɔ́ mú ná sɔ́ŋgɔ́ kawamɛ́nɛ́. Ndóló e sí maɓolánɛ́ moto nú pɛ́pɛ̄ ɓoɓé. Ndóló nyé sɔ́ ndé lóndisɛ lá mbéndá. Ɓolá níka, kaná ló bínɔ̄ njíka mudio mwé. Eɓánjá póndá wá ó iyɔ́ nîn, onyólá na joŋgisɛ já bisɔ́ɓɛ ɓɛ tatánu búka ní póndá dí ɓotédinɔ́ dúɓɛ. Bulú ɓóní yá tómba, búnyá bó né ésɛ́lɛ́, dí sóŋgwesɔ́ ɓeboló ɓá mwítítí, ndé dí ɓɔ́ tɛ bewésan ɓá mwɛ̌nɛ̌n. Dí ɗaŋgwe kaní tɛ́ŋgɛ́n kaná ó mwésé, sé tɔ ó mudésí na sɔ́kí, sé tɔ ó mbamba na mambo má tití kɔ́njí, sé tɔ ó mitáŋgó na ekɔ́n, nde ɓɔ́ tɔ́ sáŋgó Yesu Klísto, lo sí boléá eyoɓo ó jumwɛlɛ ɓepúlédí ɓá ɓoɓé. Roma dom lá bepasi na benɛ̌y. Kasá núnú ɓɔbí ó dúɓɛ é sí ɓɛ́ ɓakwalambo ónyólá mɔŋgɛlɛ má dóé láō lá muléma. Mɔ̌ a dúɓɛ́ ná e ná á ɗá mɛ́sɛ̄, nde núnú ɓɔbí a maɗá ndé ɓé lɛmbɛ́. Núnú madɛ́ɛ mɛ́sɛ̄ a sí yaŋá núnɛ́ nú sí madɛ́ɛ mɛ́sɛ̄. Nú pɛ́ nú sí madɛ́ɛ mɛ́sɛ̄ a sí káísɛ́ núnú madɛ́ɛ mɛ́sɛ̄. Eɓánjá lóba a kasí mɔ́. Wa pɛ́ njá ó káisɛ muútá moto nú pɛ́pɛ́ e, tɔ á tɛ́mɛ, tɔ á kɔ́pɛ́ ndé, níka ye ndé lambo lá sáŋgó áō. Nde a mɛndɛ́ tɛ́mɛ, eɓánjá sáŋgó a ɓɛ̂n ŋgínya ó jémbɛ mɔ́ ná á tɛ́mɛ. Moto mɔ̌ a mapɔŋgɔ́ ndándó ó téte na búnyá ɓɔɔ́ na ɓónɛ́. Nú pɛ́pɛ́ a maláŋgá míá mɛ́sɛ̄ ka pɔ́. Moto tɛ́ á ɓɛ́ mbáki ó máō mɔŋgɛlɛ. Núnú madúɓɛɛ́ mínyá a madúɓɛ́ ndé mɔ́ ónyólá saŋgó. Núnú madɛ́ɛ mɛ́sɛ̄ a maɗá ndé ónyólá saŋgó. Eɓánjá a maɓolá lóba masóma. Núnú sí madɛ́ɛ mɛ́sɛ̄ a sí maɗá ndé ónyólá saŋgó. Mɔ́ pɛ́ a maɓolá lóba masóma. Eɓánjá tɔ mɔ̌ nyásu a tití loŋgɛ́ ónyóláō mɔ́mɛ́nɛ́. Tɔ mɔ̌ pɛ́ a sí mawɔ́ ónyóláō mɔ́mɛ́nɛ́. Je tɛ́ loŋgɛ́, kɛ́ je ndé loŋgɛ́ ó sáŋgó. Di mawɔ́ pɛ́tɛ́ kɛ́ di mawɔ́ ndé ó sáŋgó. Ónyólá níka, tɔ dí ɓɛ́ sɔ́ ndé loŋgɛ́, tɔ dí wɔ́ ndé, kɛ́ je ndé ɓá sáŋgó. Eɓánjá Klísu a wédi ndé, á pumbwa pɛ́, ná á ɓɛ́ sáŋgó ó mɔ́ nyá ɓá wédí na ó mɔ́ nyá ɓawényá. Ndé wá, njé ó makáisɛnɔ́ mú ná sɔ́ŋgɔ́ e. Wa pɛ́, njé ó mayaŋanɔ́ mú ná sɔ́ŋgɔ́ e. Bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ di mɛndɛ́ tɛ́mɛ ó ɓosó ɓá kondá ɓekáísédí nyá Klísto. Eɓánjá é tilá ɓɛ ná: Sáŋgó mɔ́ ná, wɛ̌nɛ ná nénɔ̄ loŋgɛ́ maɓɔ́ŋgɔ́ mɛ́sɛ̄ má mɛndɛ́ númabɛ ó ɓosó ɓâm, byěmɛ ɓɛ́sɛ̄ ɓé mɛndɛ́ pandisɛ lóba. Mɔ̌ nyásu tɛ́ a mɛndɛ́ sɔ́ ɓola ɓoláŋgí ónyóláō mɔ́mɛ́nɛ́ ó ɓosó ɓá lóba. Ónyólá níka di sí káisanɛɛ́ mɔ̌ na núnɛ́. Nde ombwa nde na tɔ mɔ asi bɛ mu na sango esɔnjisan tɔ lambi. Na bi, nde pɛ mbaki o sango Yesu, na tɔ lambo di titi lonyɔnyɔ na mɔ́mɛ́nɛ́. Núnu maláŋgɛɛ mɔ́ lonyɔnyɔ ndé lénɔ̄ lonyɔnyɔ. Yésu tɛ́ ná ónyólá ɗá lɔ́ŋgɔ́, o mabwésɛ mú na sɔŋgɔ ndutu, kɛ́ o sí maɗaŋgwá pɛ́ ka póndá ndolo. Ónyólá ɗá lɔ́ŋgɔ́ o sí ɓolá ná núnyéná ónyólá ndé Klisu awédinɔ́ a le ómbɔ́lɔ́n. Lo sí esɛ́lɛ́ sɔ́ ná bwâm lóɓɛ́nɔ́ ɓó léne ndé misɔsí. Ebanjá jɛnyɛ lá lóba dí tití ɗá na nyɔ́, nde tɛ́mɛ lá sim na musango na munyɛŋgɛ ó Mudimu Saŋgi. Núnu máɓolɛɛ́ Klisto ónîn nyai, lóba a madɔlísánɛ́ mɔ́, bato pɛ́ ɓá madúbɛ́ mɔ́. Ónyólá níka dí púlisɛ mámená má mawánɛɛ́ musaŋgo na lóŋgisanɛ lá mɔ̌ na núnɛ́. O sí nyǎmsɛ́ ebolá lóba ónyólá ɗá lɔ́ŋgɔ́. Mambo mɛ́sɛ̄ mé bosáŋgí, nde yé ɓoɓé, kɛ́ núnúnú madɛ́ mɔ́ a matimbá bápɛ́pɛ̄ esɔnjisan. Yé bwâm ná o sí dá nyama tɔ nyɔ́ mawu tɔ ɓola lambo léná ónyólá ndé mú ná sɔŋgɔ́ á māsɔnjɔnɔ́. Dúɓɛ óɓɛ̂nɔ́ dí ɓɛ́ ndé lambo lɔ́ŋgɔ́ ó ɓosó ɓá lóba. Bonam na núnyénam lé má máō mú sí makáisɛnɔ́ ónyólá má a ɓákɛ́nɔ́ bwâm. Nde núnú madiŋgɛɛ́ penda, nde a ɗá, a kwésá ɓɛ̀ muká. Eɓánjá a sí ɓoli níka na dúɓɛ. Nde mɛ́sɛ̄ méná má maɓolanɛɛ́ ési ɓɛ́ dúɓɛ mé ndé ɓoɓé. Roma, dom la bepasi na betanu. Nde biso bena je nginya janga me wɛlisane bɔbɔ la ba batiti nginya. Se tɔ bwanɛ biso mɛnɛ munyɛngɛ. Mɔ nyasu tɛ abwanɛ nde nunɛ nupɛpɛ munyɛngɛ. Onyola bwam na onyola longisane. Ebanya tɔ Kristo pɛ asita abwanɛ mɔmɛnɛ munyɛngɛ. Nde etila bena. Malo mabaloɛ wa makwedi omonyam. Ebanya mɛsɛ mena matila bɛ kwang. Matila bɛ nde olie biso na onyola wɛlisane na lɔkɔmeya la betiledi di bɛnɛ dipita. Nde loba la wɛlisane na la lɔkɔmeya. Abole na binyɔ lo bɛ nde jɔngɛlɛ diwɔ mɔ na nunɛ kaponda Kristo Yesu. Na lo sese loba, tete nya sangwa su Yesu Kristo. Na mulema mɔ na mundumbu mɔ. Onyola nika binyɔ kasanɛ mɔ na nunɛ. Kana Kristo akasi nɔ binyɔ onyole duba loba. Nde na makwala na. Yesu Kristo ata timba mboleda bwendi. Obola mbon onyola mbala loba. Obamse makaki mabola be batete. Basibi pe basese loba onyola ndedao. Kana etila beno na Onyola nika na mapandise wa otete na basibi na malongi apeti na longo sesa. Nde akwali pena. Abasibi bwa munyenge mwemba na tumba lau. Nana. Sesa sango abasibi bese pandise mo abiyo matumba mese. Yese ya pe mona. Mutombo ma Isai mumende busa mumende teme ojani abasibi. Basi bamende nde pite na mo. Nde loba la dipita alondise binyo na munyenge mwese na musango odubela nyu. Na lobe na dipita njo asoa onyola nginya mudi musangi. Abona te. Mbamene ne mbaki onyola nyu na binyo lolondi na mongele mabram. Lobe mpe sontane lese. Lodonga me ojo manele mo na nune. Nde na tile di binyo na doyela bwambi. Ongu sangedi. Obola na binyo longele din na dine. Kapona ndedi nye na kusa na loba. Na na be mboleda Yesu Kristo otete na basibi. Obola ebola bosangi ya miango mabwa maloba. Na basibi babe jabe adi dolisa mo. Le na di sangi sabe na mudi musangi. Na ma sese sonde o Kristo Yesu onyola mambo maloba. Ebanya na titina na kwala lambole na Kristo asiboli no tongu ya namba. Obola na basibi basenga ne tongu ya yala. Na bebolo. Nginya biemba na betansedi na nginya mudi musangi. Nika nde na domse no langwa la miango mabwa ma Kristo botia o Yerusalem. Na oni tete nyese na tena o Ilirikon. Nde nen moka etomam o langwa miango mabwam. Owu madina la Kristo disita no di matubabe. Na nasilonga o bebokedi ba bapepe. Kana etila benona. Babe na basita balangwa bele onyola ba mende jene mo. Bapebe na basita ba senga onyola ba mende sontane. Nikande eta etoŋgisɛ mba jita lá ngedi ó pɔ ómbóá nyu. Nde Tata nsɔ, kana ná sí ɓɛ̂nɔ́ pɛ́ tɔ lambo dí měmbɛ́ mba ó ɓên ɓekombo, nde ná ɓɛ́nɛ́ nyɔ́ŋgí mîn mbú myɛ́sɛ̄ ó pɔ ómbóá nyú, na ná alá tɛ́ ó panyá, na mɛ ndɛ́ pɛ́pɛlɛ binyɔ́. Eɓanya na pitɛ́ ná ó tómba lâm na mɛ ndɛ́ jɛ́nɛ binyɔ́, ná binyɔ́ pɛ́ ló táte díɛlɛ mbá ótên. Kɛ na ɓɔ́lɛ́ lɔkɔ nyɔ́ŋgam son, nyéná ná tánɔ̄ ná bwá ó ɓɛ́ na binyɔ́. Nde tatan, na malá ó Yerusalɛm ó ɓolea basáŋgedi. Eɓanja Makedonia na Akaya ɓé e médi saŋga njaŋgí ónyólá batúedi ɓéná ɓé ótéte na basáŋgedi ó Yerusalɛm. Ɓé e médi níka, nde é tá pɛ́ ɓaɓɔ́ etɔm. Eɓanja ɓá sí bí ɓá kusí tɛ́ ɗoŋgo ó ɓémá ɓábū ɓá mudí. Kɛ́ ɓaɓɔ́ pɛ́ ɓá ŋgámɛ́ ɓolea ɓaɓɔ́ na ɓémá ɓá nîn wásē. Na ɗǒmsɛ tɛ́, ná ɓákɛ́ pɛ́ ɓaɓɔ́ nîn njaŋgí, kɛ́ na matómbéá ómbóá nyú wala ó panyá. Nde na bína na mapɔ tɛ́ ómbóá nyú, na mɛ ndɛ́ pɔ na bonaŋ bólóndí ɓá Klisto. Nde na momɛ́lɛ́ binyɔ́ a ɓona te, ónyólá sáŋgó á sú Yesu Klísto, na ónyólá ndólá mudí pɛ́. Na láanɛ ewɛngí mwembá na mbá, lókánɛ lóɓa ónyólám, ná ná sunga ɓɛ ó maá má ɓá ɓá sí dúbɛ́ ɓéná ɓé ó Yudéa, na ná njaŋgí ná mālanɛnɔ́ ó Yerusalɛm é kasa ɓɛ bwâm na basáŋgedi. Ka nyéná ná táte pɔ ómbóá nyú na munyɛŋgɛ kɛ́ lóɓa e médi, ná némbɛ mudí mâm mwembá na binyɔ́. Lóɓa lá musaŋgo á ɓɛ́ na binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄. Amen. Roma, ɗóm lá bepasi na mutóóɓá. Na ɓákɛ́ binyɔ́ árá sú Febe, nyéná nú māɓolɛɛ́ mwembá ó Keŋkre, ná lókase mɔ́ ó sáŋgó kaná yáŋgámɛ́nɔ́ basáŋgedi. Óŋgwanɛ́ pɛ́ mɔ́ ó mambo mɛ́sɛ̄ méná á māpúlanɔ́ jóŋgwanɛ lá nyú. Eɓanja mɔ́ pɛ́ o ŋgwánɛ ɓato jǐta na mbámɛ́nɛ́ pɛ́. Sómá Priskila na Akwila, mwembá mwâm mé ɓoló ó Klisto Yesu, ɓéná ɓá ɓolí mlópo mábū ónyólá loŋgɛ́ lâm. Sé tɔ mbámɛ́nɛ́ mɔ̌ ndé ná maɓolɛɛ́ ɓaɓɔ́ masóma, nde myembá má ɓá sí bí myɛ́sɛ̄ pɛ́. Sómá pɛ́ mwembá mwé ó ndáɓo ábū. Sómá etɔ́ndâm Epɛneto nyéná nyé epumá ɓosó yá Asia ónyólá Klisto. Sómá Maria nyéná nú nɔŋgí ndutu jǐta ónyólá nyú. Sómá Androniko na Yunia, beyábɛ́ ɓâm na mwembá mám má ɓeboa, ɓéná ɓá búsí dina ó téte na ɓámlólómá na ɓéná ɓá sɛ́lɛ́ ɓɛ́ ó Klisto na mbá. Sómá Amplias, etɔ́ndâm ó sáŋgó. Sómá Urbano, mwembá másu mé ɓoló ó Klisto, na etɔ́ndâm Stakis. Sómá Apele nú sɔɓɛ́ mbálɛ ó Klisto. Sómá ɓona Aristóbulo. Sómá eyáɓâm Erodion. Sómá ɓona Nákiso, ɓéná ɓé ó sáŋgó. Sómá Trifɛna na Trifosa, ɓéná ɓá manɔŋgɛɛ́ ndutu ó eɓoló á sáŋgó. Sómá Pɛsis nyándolo nyéná nú nɔŋgí ndutu jǐta ó eɓoló á sáŋgó. Sómá Rufo nú pɔsɔ́ɓɛ́ ó sáŋgó, na nyaŋgó áō nyéná nyé pɛ́ nyaŋgó ám. Sómá Asinkrito na Filegɔn na Ɛɛme na Patroba na Ɛɛma na ɓona sáŋgó ɓéná ɓé na ɓaɓɔ́. Sómá Filologo na Yulia, Nério na aráw na Olimpa na basáŋgedi ɓɛ́sɛ̄ ɓé na ɓaɓɔ́. Sómanɛɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́ na sópa lá bosáŋgí. Miembá má Klisto myɛ́sɛ̄ mí sôm binyɔ́. Nde na momɛ́lɛ́ binyɔ́ á ɓona te. Áŋgámɛ́yɛ́ ónyólá ɓá ɓéná ɓá mawánɛɛ́ jabanɛɛ́ na malámbí liŋgisɛ ɓelédí ɓéná lóókónɔ̄, pándá etûm na ɓaɓɔ́. Eɓanja níka ɓato ɓá sí maɓoléá sáŋgó á sú Klisto, nde dibum lábū, nde ónyólá byala ɓábū ɓá bwâm, na ɓá lɛ̌lɛ̌, ɓá mawɔndɔ́ milémá má beyɛ mikibá ɓato. Eɓanja seŋganɛ lá nyu dí bían na ɓɛ́sɛ̄, ónyólá níka na mabwá munyɛŋgɛ ónyólá nyú, na mapúlá ná lóɓɛ́ jáŋgwa ó ɓola bwâm, nde lóɓɛ́ ná pɛ́ny na ɓoɓé. Lóɓa lá musaŋgo a mɛndɛ́ ɗakea Satan ó wásá mataŋgá mányū ó son na póndá. Nde dá sáŋgó á sú Yesu Klisto é ɓɛ́ na binyɔ́. Timoteyo, mwenjam nyebolo, na beyabɛ bam Lukio, Yason na Sosipater basombi nyɔ. Mba Tɛrtio, nútilini ŋkálati, na sómbi nyɔ ó sáŋgó. Gayo nújesɛ́ mbá, nú majesɛɛ́ pɛ́ mwembá mwɛ́sɛ̄, a sómbi nyɔ. Erasto, munɛŋgɛ́ njaŋgá mundi, a sómbi nyɔ, na múná sáŋgó Kwaato pɛ́. Nde dá saŋgó ásu Yesu Kristo é bɛ́ na binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄. Amen. Núnyéná nú mawɛlɛɛ́ jémbɛɛ́ binyɔ́, ka póndá myaŋgó mám má bwâm na beláŋgwédi ónyólá Yesu Kristo, ka póndá bebísédí bé soka yé ná é tá e wutámɛ́ etúm mápóndá, nde Tatan e bísá bɛ́, e láŋgwábɛ́lɛ́ pɛ́ ɓá síbí ɓɛ́sɛ̄ toŋgoya na betilédi ɓá ɓatɔpedi ɓá mudí, ka póndá byanédi ɓá lóɓá lá bwindeya ónyólá seŋganɛ lá dúɓɛ. Mɔ́ mpɔ̌ má lóɓá lá dibíɛ́ á kuse edúɓɛ́ ó bwindeya na ó bwindeya ónyólá Yesu Kristo. Amen.